Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Güncel Gen 5 kahraman rehberine hepiniz hoş geldiniz. Ahmet müsait olmadığı için bugün bana Pol eşlik ediyor. Abi hemen gir 3 tane kahramanımıza bakalım. Gen 5'te yani oyunun 200. 280. gününe doğru neler geliyor. İlk kahramanımız piyade Çarkfelek kahramanı Hector. Çarkfelek'le elmas kullanarak elde edebiliyorsunuz. İkinci kahramanımıza bakalım. Güven. Gwen. Güven kahraman salonuna geliyor. Kahraman salonuna geliyordu değil mi? Bak, kafam karıştı aynen. Hayır. Şey, Evet, evet kahraman evet, salonu pardon. sen de. Kahraman salonuna geliyor Güven. İşte 15.000 elmas harcayıp geri kalanını mitikle tamamlayabilirsiniz. Norah ise etkinlik kahramanımız. SVS hazırlık ya da buz alanı kralı etkinliğinden bu kahramanı sıralamaya girerek elde edip tamamlayabilirsiniz. Norah birebir de çok iyi bir mızrakçıdır. Güven birebir de ve işte pardon Nora aynı zamanda savunmada da çok iyidir. Güven hem birebir de hem seferberlikte rally açtığınızda çok iyidir. Hector hem rally açtığınızda hem savunmada hem de birebir de güçlü bir piyadedir. Peki düşük yatırımlı ya da orta yatırımlı oyuncular neler almalı? Gen 4'te İstiyorsan şu kahramanlarınız varsa, bu kahramanlarınız varsa tüm varyasyonları saymaya çalışacağım ve deyip sözü pole bırakayım. İstersem şeyleri gösterelim. Kahraman donanım hangisi veriyor? Savunma veya saldırı için seferde. tabii. İlk onu söyleyelim, ona göre şey yapalım. Tabii. Devam edelim. Tüm piyadeler Jerinho ve Natalya dışında hepsi zaten savunmada çalışır. Okey. Hector savunmada birlik saldırısı veriyor. Full de %15. Şu an bizde 7,5. Gwen saldırıda işe yarar. Bir yere rally açtığınızda sadece rally'de Öldürücülük. öldürücülük verir. Nora ise savunmada işe yarar. O da arkadaşlar ne veriyor? Savunmada savunma veriyor. %15. Bu şekilde. Peki biz ne yapacağız? Düşük yatırımlı oyunculara bizim genelde tavsiyemiz şu. Gen 5 geldiğinde Hector'u alın. Yanında da mitik biriktirdiyseniz eğer Gwen'i kesinlikle alın diyoruz. Norah'ı es geçiyoruz. Çünkü bir sonraki gende Gen 6'da Çarkıfele'ye mızrakçı gelecek. Ring gelecek. O da gayet benim beğendiğim oldukça güçlü bir mızrakçıdır. Şimdi Gen 4'te diyelim ki siz ne aldınız? Ahmose aldınız ve 5 yıldız yaptınız. 4 küsür falan yaptınız. Bence Hector almasanız da olur. İlla alacaksanız da 4 yıldız yapın diyeceğim ama Ahmose Bey ise silahı yüksekse Hector'a ihtiyaçları olmuyor. Bence Gen 6'yı beklesinler Pol. Ahmose'si olan biri. Amose 5 ise asla Hector almasın. Amose 4 ise Hector'u da 4 yapsın. En azından O şey gene kullansın. rahat 4 geçsin. kullansın. Aynen. Aynen öyle. Ama Flint'iniz varsa onun dışında ya da Logan'ınız varsa Hector'u kesinlikle alın. Yani 5 yapmaya çalışın diyebilirim. Onun dışında piyadeye atladık. Gen 4'te line alan biri Gwen'i alıyor mu? Line'ı 5 yapan ya da 4 yapan kişileri konuşalım Pol. Line 5 ise güven almaya gerek yok. Tamam. Line 4 ise Gwen'i 5 yapabilir. Çünkü Gwen gerçekten güçlü. Hem arena için bayağı iyi olur hem de savaşlarda bayağı etkili olur 5 yıldız bir Gwen. Ama Line 4 ise Gwen 4 yapmak birazcık tercihe bağlı. Ben olsam yapardım. Ya bunun nedeni de arenada biraz daha güçlü olurdum. Savaşlarda da yine aynı şekilde biraz daha güçlü olurdum. Senin yorumun? Tamamdır. Katılıyorum sana. Sen ne diyorsan altına imzamı atarım Pol. Ee, Mızrakçıya geçelim. Gen 4'te Mızrakçı Nora. Reyna'yı 5 yaptılarsa e, Reyna 5 ise Nora hiç gerek yok. kesinlikle Mia, peki Mia ile geldilerse Yine gerek yok bence çünkü diğer şark Rina alacağız. Mia ile idare edin arkadaşlar. Biraz mızrakçınız bu gen düşük olur, zayıf olur ama bir sonraki gende çok rahat bunu toparlayabilirsiniz. Peki ikinci bir taktiğimize geçelim. Biraz karışık olacak ama bu düşük yatırımlı oyuncular için varyasyonları saydık. Ol aylık ne kadarlık yatırımın bir üstü bu gende Norah alsın? Ya da 50 üçünü bin birden ya 3 almaya tane çalışsın. kahraman olacaksa 50 bin bile yetmeyebilir ya. Yani bence 60 bin üstü 3 tane kahraman gidebilir. Yani en kötü 60 bin ve üstü diye düşünüyorum. 50-60. Evet 50-60 üstü.
Peki diyelim ki bir arkadaş diyor ki ben de diyor işte Hector'u 4 yapayım ya da Hector'u almayayım. Bir sonraki gende piyadeyi 5 yapayım. Sen mesela bugün kendi hesabında ne yaptın? Ben kendi hesabımda şöyle yaptım. Hector'u 4'te bıraktım. Çünkü meeting vardı. Wuming alıp 5 yıldız yapacağım Wuming'i. Evet. Ekstra olarak Norah da aldım. Norah'a 5 yapacağım. Gwen aldım, 5 yaptım. Norah'a da 5 yapacağım. Bu üçünü kullanacağım bu gende. Ama ben transfer olduğum için de avantaj sağladım. Onun haricinde diğer gende Wuming alacağım. Norah'la işte 2-3 ay daha idare edeceğim. Sonra Rhin 4 yıldız olduğunda Rhin kullanmaya başlayacağım. Tamam. Peki başka bir soru. Buna da arkadaşlar çok önem veriyor. Bazı arkadaşlar diyor ki ben arenadan inanılmaz bir şekilde keyif alıyorum. Ben arenada güçlü olmak istiyorum. Hani oyun benim diğer savaş kısımlarıyla güçlü olmak umurumda değil. Ben arenada artık yenilmek istemiyorum ya da olabildiğince güçlü olmak istiyorum diyelim. Arena için verebileceğin tavsiye var mı S5 kahramanlarından? S5 kahramanlarına şöyle anlatabilirim. Ahmose bir kere Hector'dan daha iyi. O Arenada. yüzden piyade aynen öyle. O yüzden Hector'u arenada çok tavsiye etmiyorum güç olarak. Norah feci yok ediyor. Norah aşırı güçlü. Gwen de aynı şekilde aşırı güçlü. Reyna mı Norah mı diye düşününce ben Norah'ı tercih ederdim güç olarak. Evet. Ama yani şu sebebi de şey Reyna mesela görünmez olabiliyor. O yüzden mesela skill dodge'layabiliyor. Norah da çok fazla sersemletme attığı için arkayı yok edebiliyor. O yüzden Norah biraz daha etkili oluyor. O yüzden Gwen ve Norah yani 5 yapabiliyorsa 5 yapabilir ama ilk öncelik bence Gwen 5. Ondan sonra Norah 4 yapabilir arena için. Evet. Arena içinde böyleydi. Şimdi sıra Balina yani yüksek yatırımlı oyuncularda. Onlara zaten şey diyoruz ama hani üçünü de almanız gerekiyor diyoruz. Arkadaşlar yani S5'te artık Geronimo'yu biz geride bıraktık. Artık Hector'a geçiş yaptık. O yüzden burada biraz bahsedeceğim. Şimdi Geronimo'nun silahı %15 saldırı veriyor. Rally açtığımızda o yüzden şimdiye kadar Geronimo kullanmıştık. Ama artık Hector'a geldiğimizde S5'ten sonra da bu kahramanlar arasındaki istatistik farkı açılmaya başladığı için Geronimo kullandığınız takdirde ana piyade statlarını karşılamamaya başlıyor. Yani biz en azından öyle düşündüğümüz için artık Hector'a geçiş yapıyoruz. Seferberlik lideri olduğumuzda da silah bonusundan faydalanmıyoruz ama Hector'un diğer savunma ve saldırısından faydalanıyoruz diyelim. O yüzden artık Hector'a geçiş yapıyoruz. Zaten yanında olmazsa olmaz saldırıda Gwen'i kullanıyoruz nişancı olarak. Gwen ve Reyna. Evet ve yanına da Polde'de olduğu gibi Reyna kullanıyoruz. Ama savunmaya geçtiğimizde ise Hector zaten savunma kahramanı olduğu için Natalya ya da Geronimo kullanamazsınız. Kesinlikle savunmalarda elinizdeki mevcut genin piyadesini kullanıyorsunuz. Norah'tan daha iyi savunma yapabilecek bir şey olduğunu ben düşünmüyorum S5'te. O yüzden kesinlikle Norah kullanıyorsunuz. Zaten silahı da savunmada çalışıyor ve inanılmaz öldürmeler kazanıyorsunuz savunma yaparken. Şey olarak da nişancı olarak da Gwen yerine Line'ı tercih ediyoruz. Zaten onların her birinin sizde 5 yıldız ve silahların her birinin 10 olduğunu varsayıyorum. Bu konularda eklemek istediğim bir şey var mı Paul? Balinalar Ben için. insanlara balinalar konusu bu kadar. Yani zaten çok net. Onun harici insanlara şunu söylemek istiyorum. Çok fazla mitikleri varsa çok yani bu gem videolarını izleyerek çok rahat plan yapmaları gerekiyor. Mesela şunu anlatacağım. Hector 4 yıldızsa 5 mesela 1000 tane mitiğin var. Hector 4 yıldız Gwen'in var. Yani Hector'u daha fazla zorlamaya gerek yok. Direkt Wuming almaları gerekiyor. Elmaster'ıyla da kendi yani petini geliştirip kendi istatistiğini yükseltmesi gerekiyor. Yani bazı şeyler çok net oluyor aslında oyunda. Bir Evet. süre ilerledikten sonra insanların bunu anlaması gerekiyor. Yani biz anlatınca biraz karmaşık mı oluyor ya da çok mu dallanıp budaklandırıyoruz bilmiyorum ama bize hem canlı yayınlarda hem videolarda en çok gelen soru bu. Şu kadar mitim var, bu kadar elmasım var. Hangi kahramanı almalıyım? Bununla alakalı çok fazla video çektik. Genel mantığını anlatmaya çalıştık. Ya her hesap özelinde farklı. Yatırım yapan arkadaş var, yatırım yapmayan var. Elinizdeki malzemeleri bilmiyoruz. Hani her senaryoyu anlatmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hani bunun mantığını hep birlikte bir kavrayabilsek
Her şey çok daha basitleşecek aslında. Umarız bunu bu videoda sağlamışızdır diyeyim ve bu seride daha doğrusu. Çünkü tek bir video izleyerek bu anlaşılacak bir şey değil aslında. Bu güncel Gen serisini ilk baştan sona kadar izlediğinizde mantığın tamamen oturacağını ve her şeyi eksiksiz ve hatasız yapacağınızı düşünüyoruz. O yüzden videoyu da faydalı bulursanız, beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gen 6 Kahraman Rehberi'nde ya da yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.